Муқас ауылында яшәүсе Нурыева Зифа Зинур ҡыҙын 60 йәшлек юбилейы менән ысын күңелдән тәбрик итәбеҙ һәм йөрәк түренән сыҡҡан иң изге теләктәребеҙҙе юллайбыҙ дип яҙалар беҙгә Зифа инәйҙең ҡыҙҙары. Әсәй, ниндәй тәрән мәғәнәле һүҙ, күпме сер ята был һүҙҙә. Әсәй тип телебеҙ асыла, ҡыйын саҡта әсәй тип илайбыҙ, шатлыҡ килһә әсәй тип ҡыуанабыҙ. Әсәй тип әйткәс, ауырлыҡ килгәндә еңел була, шатлык килгәндә күңелдәрҙә миһырбанлык, шәфҡәтлек туа. Әсәйемдең йылы наҙлы һүҙҙәре, һөйөп яратыуы, йоҡомдан иркәләп уятыуы, ауыр саҡта ныҡ бул балам тигән кәңәштәре үҫкәс тә күңелемдә мәңге юйылмаҫ хәтирә булып ҡалыр. Ныҡ яратабыҙ беҙ һине, әсәйебеҙ. Донъяның бер ниндәй зиннәтенә лә алыштыра алмаҫлыҡ әсәйебеҙ беҙҙең. Өс ҡыҙына терәк тә, ярҙамсы ла, кәңәшсе лә ул. 60 йәш ул ней бары, 60 ҡыш, 60 йәй һәм 60 яҙ ғына. Йөҙҙәрендә нур уйнап торғанда, һинең өсөн ул ғүмереңдең йәйе генә. Әле уның көҙө лә, ҡышы ла, ҡабат әбейҙәр сыуағы ла булыр. Донъяның рәхәтен, тормоштоң михнәтен, күңелдең сафлығын, намыҫтың паҡлығын аңларға өйрәтеүсе, үҙ йәне аша уҙҙырып, күкрәк һөтө менән иман нуры индереүсе әсәйебеҙ. Беҙ сырхаулап ятҡанда күкрәгенә ҡыҫып, йән емешем балам тип ысын күңелдән борсолоусы әсәкәйебеҙ. Бөгөн һинең матур тормош байрамың, тыуған көнөң. Ошо күркәм көн уңайынан ихлас күңелдән ҡотлайбыҙ. Донъяла булған барлыҡ изге теләктәребеҙҙе генә теләйбеҙ. Һин әле лә йәп-йәшһең, көсөң ташып тора, әммә шул уҡ ваҡытта елкәңдә оло тәжрибә ята. Һине еңел генә кәкре ҡайынға терәп булмай, кешеләрҙе үтәнән үтә күрәһең. Тормоштан нимә алырға теләгәнеңде лә беләһең. Шуға күрә әйҙә артабанғы йылдарыңда шатлыҡ, ҡыуаныстар, сағыу хистәр, күркәм байрамдар һәм эргәңдә яҡындарың булһын. Һиңә һаулыҡ, көс-ҡеүәт, осослоҡ һәм дәрт теләйбеҙ. Шуны онотма. Кеше үҙен нисә йәшлек итеп тоя, күңелдә лә шунса йәш. Ә календарь халыҡ уйлап тапҡан әйбер генә. Һәр ваҡыт йәш, матур һәм дәртле булып ҡал юбилейың менән. Рәхмәт әсәй һиңә, мең рәхмәт, бар нәмәгә булдың түҙемле, сәләмәт бул, ҡайғылар һис күрмә, Хоҙай ололаһын үҙеңде. Беҙҙең өсөн мәңге ҡәҙерле һин, Хоҙай ҡушһын бергә йәшәргә, ер йөҙөндә күпме кеше йәшәй, иң яҡыны беҙгә һин генә. Ҡыуаныстар шишмә булып аҡһын, күтәренке булһын күңелең, именлектә беҙҙең менән бергә үтһен гөрләп һинең ғүмерең. Иң изге теләктәр менән ҡыҙҙарың Рита, Римма, Ирина һәм ейән-ейәнсәрҙәрең. Яҡшылар юлдаш булһын, тыуған көнөң